dam cio hna maw? Thonghnih 25 zing ni hnih zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭheo Bor ka si. CDF Mara le MDF kar kahdohnak a dai chung rih. MDF le AA an ṭangṭi. Chinram Thantlang peng Mara hmunram chung i CDF Mara le MDF kar ah a cangmi kahdohnak cu August 29 thawk in a dai rih kong CDF Mara ṭuanvo ngeitu nih September nikhat ah an chim. CDF Mara in chimnak nawlngeitu nih cun August 29 thawk in kaphnih kar kahdohnak a um lo. Anmah lei in a thimi le hliamtuarmi an um ruang zongah a daih chung hi a si lai tiin ka zumh. MDF le AA nih rallam an rak chial ruangah kaphnih kar kahdohnak a chuah hi a si. AA an luhternak kong hi voice record zong in kan ngeih caah kan chimmi a si tiah a chim. Cu pinah Mara hmunram chung i Mara hriamtlai phu kanmah le mah CDF Mara le MDF kar i a cangmi buaibainak hi daihter in rualrem tein kan um khawh nakhnga MDF nih CDF Mara headquarter hmunram chung in an chuah ahcun remdaihnak ser ding in kan cohlan peng ko hna tiah CDF Mara ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. Kaphnih kar kahdohnak a um lo nakhnga AA hi an kirter i anmah MDF zong an headquarter lei i an kir ve ahcun kaphnih kar kahdaihnak kong minsen thut ding in kan cohlan peng ko hna lai. AA an sawm pinah a hramthawk ah khan cun Chin Brother kut zong an i tel nain atu cu an i tel ti lo. CDF Mara headquarter kan lak lai tiin an rak kai caah kannih zong nih kan ngaithiam kho ti hna lo i kaphnih kar buaibainak a chuah hi a si tiah CDF Mara in chimnak nawlngeitu nih cun Chin World Media ah a chim. A luancia July ni 14 thawk in Chinram Mara hmunram chungah Chinram cozah chungtel IMC CDF Mara le Chin Brotherhood chungtel MTC MDF kar ah kahdohnak a chuak tiah theih a si. Lawa peng tualchung mi minister hlun U Saw Htet cu NLD nih party in an chuah. Chinram Palawa peng tualchung mi Municipal Affairs Minister hlun ramkulh hluttaw palai U Saw Htet cu hramhram in nawlngeihnak a latu State Security and Peace Commission SSPC nih thimnak tuah an timhmi ah i tel ve ding in timhlamhnak a ngeih ruangah National League for Democracy NLD party nih chungtel sinak in an chuah kong September nikhat ah an thanh. Hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC nih tuah an timhmi dotla lo thimnak ah U Saw Htet as Salai Me Luh cu i cuh ve ding in timhlamhnak a ngeih ruangah mizapi leirawitu le ralchingtu a si i NLD party biakhiahnak a zul duh lomi a si tiah National League for Democracy NLD party nih an langhter. U Saw Htet cu a luancia May ni 26 ah khan New Chinland Congress Party dirh khawhnak nawl a hmu i July ni 10 ah party registration a hmuh. U Saw Htet cu Palawa khuapi ah a chuakmi Khumi Chin miphun a si i SSPC ah Lieutenant Colonel rank tiang a phanmi zong a si. A pa hi Tiri Pianchi U Ṭhal Hlaing a si i Palawa peng i a ummi Chinmi nih an upat i an ṭihzah ngaimi zong a si tiah Palawa peng thonglaknak hrampi pakhat a simi Kimo Media nih a langhter ve. A ra laimi 2025 December thla le 2026 January thla chungah SSPC nih thimnak tuah an timhmi ahhin Chinram in New Chinland Congress Party, Zomi National Party le Khumi National Party tiin party pathum nih i tel ve ding in an sok ve tiah theih si. Mizoram ah motor cansualnak a chuak. Minung pathum an nunnak a liam. Mizoram ramkulh Tuipuidi le Darzo khuakar ah September nikhat chun suimilam 12 tluk ah khan motor pakhat cansualnak a tong i minung pathum an nunnak a liam tiah theih a si. Motor cansualnak in a hmun ah minung pahnih an nunnak a liam i a dang pakhat hi Hnahthil sizung an phanhpi hnu ah. a hliamhma tuar kho ti loin a nunnak a liam ve tiah Mizoram thawngzamhnak nih an chim. A nunnak liammi hna cu Siaha Mesatla khuami Khekhokha fapa S. Vakhia kum 48, New Siaha khuami Buannar fapa H. Lalramthlenga kum 53 le Tuipang khuami K. Lalmuana fapa L.B. Roluahpuia kum 45 tiin minung an si. Nunnak liammi hna hi Mizoram Home Guard rianṭuan liomi an si i an reng a kai khawh nakhnga Saiha khuapi in Aizawl khuapi lei panh in an kal lio ah atu bantuk in vanchiat an ton hi a si tiah Mizoram thawngzamhnak nih cun an chim. Min Aung Hlaing le India Prime Minister cu thil mansung cawhnak kong, chawlehnak le pehtlaihnak kong ah kaphnih hnatlaknak an ngei. Hramhram in nawlngeihnak a latu State Security and Peace Commission SSPC Senior General Min Aung Hlaing le India Prime Minister Shri Narendra Modi cu Tuluk ram Tianjin khuapi ah tonbiaruahnak an ngei i thil mansung cawhnak kong, chawletnak kong le pehtlaihnak kong tal in kaphnih pehtlaihnak thazaang ṭhawnter deuh ding in ceihmainak an ngeih kong India Prime Minister Shri Narendra Modi nih amah pumpak social media cahmai ah a tarlangh. Tuluk ram Tianjin khuapi ah August ni 30 ni September nikhat tiang an tuahmi a voi 25nak Shanghai Cooperation Organization SCO tonpumhnak ah Myanmar SSPC bawizik Min Aung Hlaing le India Prime Minister Shri Narendra Modi zong an i tel ve i September nikhat ah anmah pahnih lawng a dang tein biaruahnak an ngeih lio ah atu bantuk in kaphnih hnatlaknak an ngeih hi a si. Senior General Min Aung Hlaing le a rianṭuanṭi pawl nih a liamcia 2021 February ni 19 ah an rak dirhmi State Administration Council SAC cu a luancia 2025 July ni 31 ah tuahmi National Defense and Security Council NDSC tonbiaruahnak ah an hrawh i State Security and Peace Commission SSPC tiin a min an thlen cang caah sac ralkap cu SSPC ralkap ah kan thlen hi a si. Sacu peng ah SSPC ralkap nih bomb an thlak i nu panga an nunnak a liam. Magway ramṭhen Sacu peng Ngatayo khua ah SSPC ralkap nih August ni 31 chun suimilam 1:27 tluk ah khan raltuknak vanlawng in pawng 250 bomb pakhat an thlak i puai nga pawl in kahdohnak an tuah ruangah sualnak ngei lo tualchung mi nu panga an nunnak a liam kong Yisecu Inn of Committee nih September nikhat ah an thanh. SSPC ralkap cunglei kahdohnak ruangah nunnak liammi hna cu kum 65 nu pakhat, kum 35 nu pakhat, kum 70 nu pakhat, kum 63 nu le kum 61 nu pakhat tiin minung panga an nunnak a liam i minung pasarih nih hliamhma an tuar. Nunnak liammi hna le hliamhma tuarmi hna hi chungkhat naihniam le innpa an si hna tiah Yisecu Inn of Committee nih an thanhmi ah an langhter. Yisecu peng chungah SSPC ralkap pawl nih pehzulh in rallam an sial i cunglei kahdohnak zong pehzulh in an tuah ruangah tualchungmi a thongleng cu umnak hmun chuahtak in ral an hrial hna tiah theih si. Le Musi ah rianṭuan dingin a kalmi nu pahnih le pa pakhat an tau. Siaram chaklei Myanmar Tuluk ramri i a ummi Musi khuapi in Tuluk ram Shweli khuapi chungah rianṭuan dingin a kalmi Lue Shwe Nging kum 14 ngakchia nu cu thla thum leng chung a chungkhar nih an pehtlaih khawh ti lo kong a chungkhar nih September nikhat ah an chim. Ngakchia nu Lue Shwe Nging hi Nansan peng Nanling khuami a si. A hawinu he Muse khuapi i a ummi suidawr pakhat ah rian an ṭuan i a luancia May ni 25 ah khan puaisa agent pakhat nih Tuluk ram Shweli khuapi ah rian kan kawlpiak lai a ti i aa kalpi. Tuluk ram chung an phanhka ah khan cun kan pehtlaih khawh ko i zei bantuk rian ka ṭuan lai ti ka hngal rih lo a kan ti. Mah hnu cun kan pehtlai kho ti lo tiah a chungkhar nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in Nu Luai San Ying kum 20 zong a luancia August ni 15 ah khan Muse khuapi i a ummi game dawr pakhat ah rianṭuan ding in a kal i August ni 19 thawk in September nikhat tiang an pehtlai kho ti lo tiah theih si. Luai San Ying a kal ni ah hringtu a pa zong tlaih a tong. Muse khuapi i a ummi game dawr pakhat ah rian ka ṭuan lai a ti i pa pakhat he Muse khuapi lei ah Motorcycle in an kal. Muse a phanh hnu zarhkhat chung tiang khat cu kan pehtlaih khawh ko nain atu cu kan pehtlai kho ti lo. Naite ah thawng kan theih i zan i an lennak ah a tlau tiin an kan chimh tiah hringtu a nu nih a chim ve. A tlaumi kan fanule pahnih hi a hmumi nan um ahcun Shwepime News Agency post ah pehtlaihnak kan tuahpiak hram u tiah chungkhar lei nih nawlnak zong an tuah chih. Cu pinah Mawmeih peng Ongco khuahlun ah khuasami Pa Eiso kum 33 zong a luancia February ni 10 ah khan rian kawl ding in tangka 20,000 he a chuak i kan pehtlai kho ti lo tiah a chungkhar nih an chim ve. Van Hup nih zuar ding in a lakmi SSPC chuahmi Dagung biarbawm 450 phurtu mawṭaw cu PDF nih an tlaih. Sagaing ramṭhen Kalewa peng chungah Van Hup nih zuar ding in a lakmi SSPC ralkap nih an chuahmi Dagung biarbawm 450 phurtu mawṭaw cu PDF nih an tlaih i an hrawhpiak dih hna kong Kalewa pengkomh Pakapha nih September nikhat ah an thanh. August 25 ah khan Kalewa peng chung i lampi chung hmunhma pakhat ah Kalewa peng PDF, Pakapha le Paapha nih chekhlatnak an tuah lio ah SSPC ralkap chuahmi Dagung biarbawm 450 a phurtu mawṭaw pakhat an tlaih tiah theih a si. SSPC ralkap chuahmi Dagung biar cu Suanṭha Aung mawṭaw dinhnak in an rak phurhmi a si i cu biar cu Van Hup a si. Mawṭaw khaltu le mawṭaw zultu Nemi Aung le Maung Htwe an si i kan tlaihmi hna cu hmailei ah SSPC ralkap chuahmi thilri pawl phurh ti lo ding in biakamnak kan tuahter hna hnu ah kan thlah ṭhan hna. An phurmi Dagung biarbawm 450 zong a phurtu hmai ah kan hrawh dih tiah Kalewa pengkomh Pakapha nih an thanhmi ah an langhter. Sagaing ramṭhen chung i tualchung hriamtlai phu hna nih an humhakmi hmunram chungah cun SSPC nih an chuahmi biar zu le anmah caah ṭhathnemnak a chuahpimi thilri paoh phurh le zuar an kham tiah theih a si. Kanbalu peng ah SSPC ralkap le Pyusawṭhi pawl nih ralhrialmi nuva hna pahnih tuksaku in an thah hna. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng ah SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih ralhrialmi tualchungmi nuva hna pahnih cu tuksapur in an thah hna i umnak pawl zong mei in an khangh kong Cuanhla activist group nih September nikhat ah an thanh. August ni 31 zinglei suimilam pariat le cheu tluk ah Kanbalu peng Chitin sakhan in a chuakmi SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi thazaang 100 hrawng nih U Khin Ci khua le Nongkong khua ah drone in bomb pali an thlak. Cu hnu ah Pongnaci khua in ralhrialmi tualchungmi nuva hna pahnih cu an kaa le an lu ah namte in an ah hna i tuksapur in an thah hna pinah ralhrialmi hna an i dornak thlam pali zong mei in an khanghpiak hna tiah theih a si. Nuva hna pahnih a thattu hna SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi thazaang 100 hrawng cu August ni 31 zinglei suimilam 10 tluk ah khan Pongnaci khua nichuahlei hmun an phanh ah tualchung hriamtlai phu Kanbalu pengkomh battalion pahnih nih rak bu in an kah hna caah SSPC ralkap lei in minung pasarih nak tlawm lo nih hliamhma an tuar i cu chungah minung panga cu cawleng in an kalpi hna. A dang pahnih tu cu laang in an zawnh hna i a thimi an um le um lo kan fehter kho rih lo tiah Cuanhla activist group nih an thanhmi ah an langhter. Myinchan pengkomh Battalion 10 in ralkap pali an zaam. Mandalay ramṭhen ah hrambunhmi. Minchiam pengkomh Battalion 10 ah ralkap a ṭuan liomi hna Myo Min Teng, Luang U, Sai Zin Ṭhun le Nai Win tiin minung pali cu a luancia August thla a zarh thumnak ah khan an zaam kong Minchiam pengkomh Battalion 4 ṭuanvo ngeitu nih September nikhat ah an chim. Minchiam pengkomh Battalion nih zulhphung kan sermi an zulh khawh lo ruangah an zaam hi a si. A hlan i zulhphung kan rak sermi a um bantuk in lakhruak in kan ser tharmi zong a um. Cu bantuk i zulhphung kan sermi pawl cu an zulh khawh lo ruangah an zaamnak ruang a si ko. A hlan ah khan cun LPDF chungtel an si. Dikthlir cun chim awk a ṭha rih lo, tiah Minchiam pengkomh Battalion 4 ṭuanvo ngeitu pakhat nih Mela ah a chim. Minchiam pengkomh Battalion 10 in a zaammi ralkap pali hna cu zarhhnih tiang ah hin SSPC ralkap sinah an i fonh kong theih a si lo nain an rak umnak khua i sakhan cheukhat cu kan chuahtak cang hna. Minchiam pengkomh Battalion nih lungkhur ṭha tein kan remh i vanral in kan him khawh nakhnga a hlankan in i venhimnak zong kan tuah, tiah Minchiam pengkomh Battalion 4 ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.